Hai semuanya, di video kali ini kita mendapatkan kiriman dari Yunzi. Dan buat kalian yang belum tahu, Yunzi itu merupakan brand dari luar negeri sana. Dan Yunzi sendiri itu mempunyai fokus produknya itu ada di produk-produk mechanical keyboard. Dan yang akan kita bahas di video kali ini adalah Yunzi AL66. Jadi buat yang tertarik bisa simak terus videonya sampai selesai. Oke, lanjut saja nih. Ini keyboardnya Yunzi AL66. Dan untuk Yunzi sendiri sebenarnya jenis mechanical keyboard yang mereka masukkan di Indonesia ya. Yang aku lihat dari official store-nya itu memang tidak begitu banyak. Tapi mereka memiliki beberapa macam pilihan mechanical keyboard juga, terutama dari layout-layout yang diberikan oleh Yunzi. Dan rata-rata untuk harganya sendiri Yunzi itu dijual di atas 1 jutaan rupiah nih. Dan untuk AL66 ini sendiri dijual di harga Rp1,499.000 atau 1,5 juta kembalian 1.000. Cukup lumayan lah ya untuk harga dari Yunzi AL66 ini. Dan menurutku memang apa yang diberikan oleh Yunzi AL66 ini memang sangatlah pas untuk harga yang diberikan juga. Yang pertama, AL66 ini sendiri kalau dari desain dan build-nya tentu langsung kelihatan ya. Layoutnya yang 65% dengan multimedia knob. Dan sepertinya memang layout 65% ini memiliki banyak peminat karena memang dia ukurannya tidak begitu kecil seperti layout 60%, namun dia tidak sebesar layout TKL juga. Jadi sekiranya pas lah untuk ukurannya itu. Namun yang cukup istimewa dari keyboard ini adalah build quality-nya yang solid sekali. Kenapa solid? Karena body dari Yunzi ini sudah menggunakan CNC aluminium, full CNC aluminium nih. Dan kebetulan banget yang kita dapatkan di sini yang dipinjami oleh Yunzi ini, kita mendapatkan yang warna pinknya nih, yang mana pinknya ini warnanya pastel banget, jadi nggak yang terlalu ngepop gitu pinknya, masih soft. Estetikanya itu pun juga didukung dari side panel RGB yang ada di samping kiri kanannya. Dan mungkin bagi kalian yang suka RGB bakal suka dengan estetika ini, dan pengaturan RGB di keyboardnya ini pun lumayan banyak ya. Bisa kalian lihat di manual guide yang diberikan oleh Yunzi di paket pembeliannya. Lalu kalau urusan spesifikasi yang diberikan oleh Yunzi AL66 ini, tentu saja spesifikasi yang diberikan sudah spesifikasi terbaik untuk sebuah mechanical keyboard nih. Pertama, untuk koneksinya sendiri di sini sudah 3 mode koneksi. Mode kabel, wireless 2,4 GHz, lalu Bluetooth mode yang bisa sampai 3 device. Buat pindah-pindah device-nya sendiri bisa klik Fn plus Q, W, dan I. Lalu tentu buat mode kabel kita juga diberikan kabelnya di paket pembelian. Buat keycaps-nya sendiri di sini sudah die-sub PBT dan ketebalannya pun sudah sangat tebal ya. Kualitasnya pun bagus. Di sini keycaps-nya ini menggunakan cherry profile. Untuk keycap sendiri, sepertinya Yunzi sudah paham nih akan bagusnya kualitasnya. Karena memang Yunzi sendiri juga menjual beberapa pilihan keycaps di official store-nya nih. Jadi mungkin kalau kalian tertarik dengan keycaps yang diberikan oleh Yunzi, bisa cek aja official store Yunzi. Dan buat palette color-nya di sini juga warnanya ini sesuai dengan warna pink-nya nih. Warna-warna aksen keycaps-nya itu warnanya pastel. Dan di paket pembelian kita juga diberikan beberapa opsi warna aksen keycaps juga. Jadi kita bisa berkreasi sedikit sesuai selera kita masing-masing. Lalu kalau turun ke bawahnya lagi, switch yang diberikan di sini hanya satu pilihan saja, yakni Yunzi Milk Linear. Switch-nya sendiri sudah sangat bagus walaupun masih 3 pin ya di sini, tapi sudah preloop untuk switch-nya. Dan kalau ngomongin bagian dalam dari keyboard ini, dampening layer yang diberikan oleh Yunzi AL66 ini terbilang cukup banyak dan tebal-tebal nih. Ada poron, IXPS switch, underpad, socket foam, insulation soundproof film, dan banyak lainnya. Kalau plate yang digunakan sendiri sudah menggunakan polikarbonat plate, dan plate-nya ini dijepit oleh top case dan bottom case-nya alias menggunakan gasket structure nih untuk Yunzi AL66. Dan untuk stabilizer-nya di sini belum pakai PCB mounted, masih plate mounted saja tapi sudah preloop nih dari pabrikannya. Dan buat PCB-nya tentu di sini sudah hot swap socket universal, udah 5 pin juga dan sudah south facing.
Makanya dengan keycaps cherry profile yang ada di keyboard ini nggak ada interferensi sama sekali. Dan untuk baterainya di sini untuk Yunzi AL66 ini sudah memiliki baterai 4600 mAh yang mana menurut klaimnya Yunzi bisa bertahan sampai 90 jam penggunaan. Secara overall spesifikasi yang diberikan, Yunzi ini sudah memberikan yang terbaik nih untuk harganya menurutku. Pertama sudah CNC full aluminium case, lalu juga sudah hot swap universal 5 pin dan short facing, remote connection, switch dan keycaps yang diberikan dari bawaan pun juga sudah sangatlah berkualitas. Kalau memang aku memiliki budget 1,5 juta rupiah untuk membeli mechanical keyboard, pasti Yunzi AL66 ini akan masuk ke salah satu wishlistku juga. Lalu bagaimana dengan pengalaman pemakaian yang diberikan oleh Yunzi AL66 ini? Untuk pengalamannya sendiri menurutku sudah sangatlah nyaman. Rasa ketikannya itu lebih ke clacky dan ringan sekali. Ngetik dengan santai bisa banget di sini. Key travelnya yang cukup dalam, tapi respons dari ketikannya itu nggak perlu ngetik sampai full travelnya. Kayak setengah travel aja tuh udah terinput di komputer kalian. Suara yang dihasilkan pun cukup satisfying ya. Suara-suara clacky dan juga typical sound dari CNC alu case-nya itu beda kalau kita bandingin sama keyboard-keyboard dengan ABS plastik case. Buat gasketnya sendiri di sini nggak terlalu fleksibel, tergolong masih cukup kokoh. Mungkin karena dampening di dalamnya itu cukup banyak dan tebal, jadi jarak mainnya nggak terlalu fleksibel. Dan ini typing soundnya buat kalian yang penasaran. Oke, jadi bagaimana menurut kalian tentang Yunzi AL66 ini? Apakah Yunzi AL66 ini bisa menjadi pilihan kalian? Dan menurutku kalau tentang Yunzi AL66 ini sudah sangatlah bagus dan pas ya. Sudah sesuai dengan harga yang diberikan, fitur-fiturnya pun juga sesuai dengan harga yang diberikan juga. Dan apa yang aku katakan di sini adalah murni pendapatku saja. Mungkin kalau kalian mau berdebat bisa tulis di kolom komentar saja ya. Dan terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa like video ini kalau kalian suka dan juga subscribe ke channel kita untuk melihat video-video menarik lainnya tentang gadget gaming maupun gadget elektronik lainnya. And as always, sampai jumpa dan jangan lupa bahagia.